pagi Bu, perkenalkan nama saya Mutiara Lestari Sinabela dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktekkan cara etika batuk yang baik dan benar. Pertama, kita dapat menggunakan masker. Fungsi dari masker ini yaitu untuk mencegah tertularnya virus dan bakteri yang telah kita keluarkan kepada orang lain. Yang kedua, kita dapat menggunakan tisu seperti ini. Lalu setelah kita gunakan, kita dapat membuang tisu ke tong sampah. Yang ketiga, kita dapat menggunakan siku kita seperti ini. Nah, begitulah